Bokolia Sarkur Bojar along inut Annapurna pu hotel kedo abihari inut a-Karbipi han kachojordun amat ahan pangjarpilap. Lasonsi ilitum Karbi Anglong along nangkedodun chot abihari si ilitum akhei aphan lapu-an nangkelang piro pen pini arni anke ladak Bokolia mate Volongkom Aji along Sarkur Bojar along inut a-Karbipi han kachojordun ahan anta pangjarpilap. Anang keklem haidet ke emethang kachelang anta chetherak meme khangjang. Lasi hadak han kachojordun a-Karbipi atum sita kaphere meme ason dokoklo. Lasi alanglitum pen kachiningri pon ke laso hotel aphan ke pini penap angbong ingkir pon chek nangpo pusi Volongkom Aji Town Committee lapen KAAC atum aphan chiningri pon. Sarkur ahi thulung Sarkur market along, doveher alam si, jasemet ke dak, inut kulat do akeche, Manoj Gupta, alangli dak Karbipi atum han kachojor dak, bin cheraidet bo apoi pi pensi, kachojor ahan, tharli pilap pusi, birta longlo, lapen tharli lap anta kalilang aphi abang ke kecho kethengji. Lapu-an angdeng anta alangtum chesiklo pu-an si dak ke bokrai, han chojor nimarli atum ta nangthanlo. Lasi dak jasemet pet ilitum, kamatha nangji abang ke kopi apotsi katharli atma, kopi apotsi kecho kethengji aphan matha, kamatha ma pu hala le matha nangji kali. Neli ning keduk abang ke kosonsi katharli hai ma pu abang. Longri longpat ahemphu ke ilitum pusi chipulo. Kosonsi katharli hai ma lapen kosonsi kecho kethengji aphan anta kamatha hai ma pu abang. Kopi apotlo pu abang le matha nangji, kosonsi kehai ma. Non jo nini thom het lang ha Nijang Karbi Anglong along ta inut Babu Teron pu arleng hai aphan aphu along mepak pen chorak pen. Laso arleng hai ahem thot asopo aphan ta kedamtang aningkan ta ari along ta mepak pen si kethu. Si kopi apotsi kethu ma hala le lamthe kali. Kosonsi kethu hai ma pu abang. Ilitum alongri longpat arlo nangdodun kok daksi avarsai nangcho-endun chot anta ilitum aphan si non nangpanlo. Si Karbi atum sa palamthe sangpot kipi avo emek nangkangthok ke non lahai ke chekenglep chekenglep ahormulo. Lasi non laso apor ahut jasemet ilitum arti kipi nangji abang ke lapuson amonit aphan ke Karbi Anglong arlo ke lake chaknolo. Lasi non dak Manoj Gupta pu atum a trading license abang ke lake non ingthan nangpo. Lapen lake aron ta do, Karbi Anglong along ke kaselamtang aron do, the Karbi Anglong District, Trading by Non-Tribals, Act 1953 pu do. Halaso aron ateng pulo tangte ningkan 1953. Laso aningkan aphi kevang atum an ke dak ke business ke dak ke keng-op ta roi longlelo, motor ta vek longlelo, la tangka maha pu a pen cherap lok ahormu an ke thangta klem longlelo dak ke. Thangta klem longlelo. Laso Manoj Gupta na la 1953 aphrang tong vang ma la. Kali ke aphisi vang ma la. Laso aphrang vang atum kali. Lasi lake laso license kangthanji aron ta do, lapen longle apota ma do pima kedo la-an ta ingthan thai nangpo. Lapen arjap thip nangji lake. Kopulo ke-unpo, kosonlo ke-unpo pu matha ronglo pulo tangte laso a-cancer a-case laso achiri arong ke lake aphi-ong nangke-ongpo mo pijut kok pu lake. Lasi abinong et ke ingthan plang nangji, dak, kedo-an si akeche si ingthan plang nangji. Voiphit sita non kechengsi abang ke pini dak Karbi Anglong dak ahemphu, longri longpat ahemphu atum aphan kelang plot kebersi latum aphan abang dak ke katerek aphrang nangpo latum aphan elo. Lasi non pini Manoj Gupta lo, lapen non dak tangdet te halapu Nijang Karbi Anglong la, Teron sangho aphan noktak pen kethu halatum aphan terek nangpo. Lake arjap thip nangji. Kedamtang ni non, phurpon ingtung Roy Bakery. Pini Roy Bakery Diphu along pi kosi chingpu-ak lo. Ichokche Karbi atum mati. Dak chiklo Johnny Bagdolo kangkir, karchak dun ke emethang song along kejapon song japu dosi karchak. Tangka chodetlo, cho-endetlo, non tangpu-ak lo. Lapen haladak pini ne pinpur nangkokpo, Roy Bakery along karchak dun komatlo, inut Rongpi mati. Rongpi Bakery, neli si ingpuji pu amethang si, neliphan nangchechak, neli si dak ke chingpupo. Neli si Roy Bakery aphan turphitpo, neli si dak imipo pu, alangli chechak amen non abang Rongpi theklongle. Theklongle nonke. Lasonsi song along songjapo atum tangka cho-endet, lasonsi Karbi atum si arjap dunji. Pini ke Roy Bakery aphan chedan nangji putangte Karbi aphan arkan ponpet petik ke lele Roy along. La nangdeng nangderong. Lasi hotur ke methang si do, si non dak Volongkom Aji along laso Manoj Gupta aphan trading license kangthanji along komatne a-Karbi jongsi dak karjapdun jongsi do, komatne tangka kacho-en jongsi do pulotangte alanglitum aphan arkan pet nangkok. Lake pini dak nanglitum rangke akhai lo, nelitum pachinilo. Hotur aphan ke emethang along non, hap bang along non, hotur putangte lake itum chelangding pen lok ke lake aphrang dam un-elo. Laso ajoine si ilitum ke pathibomlo. Lasi pini hotur ke emethang angbong le do seta nelitum ke arkan ponpet pu labang ke ladak pensi pachinilo. Lasi trading license lapen laso alongle apatta doma avema lale do pusi lake ingthan vek nangpo lake. Akaprek atovar ke avelo, le ingthan vek nangpo. License kave pen beha bepar klem longbom puke non nangtum Volongkom Aji det kali, nelitum dak Phelangpi along matelo. Phelangpi along ta nelitum ahum tin arjudam thailo, trading license puke humni bak si do. Anpar an ke trading license kopilo pu manghu si atum ta dolang. Chinine lang kopi ahormu ne. Pulotangte akejoi pen council aphan midu pipe pin, tax pipe pin pen ta dak ke beha bepar akejoi klemrelo. Thang Karbi Anglong aphan thang amidu thang akejoi si dak klemrelo. Lasonsi itum ingpu pin mati. Lason ingpu pin lote dak jok ta vangpo lake. Ambani ta vangpo penap penap ke ingpu pin de thang tax jok pulotangte. Jo lasonsi Karbi Anglong kachari along halahai akerak ke lahai lo, angthor kipi ke lahai lo, atovar kipi lahai lo, kethu ke lahai lo. Nangli thang anam pijok thot, thang a-license avepin pen dak beha bepar klemlong. Lasi joike alam dak license kave atum an aphan ke lake non ingthan lor nangpo. Lapen hala license kedo atum ta arjudun nanglang. Komantulo abang ke. Mo pen neli aron than-etlo, ningkan 1953, 1953 aphi kedang atum an ke dak ke beha bepar ke klem longlelo. Lahai ato, lahai e-rickshaw to la tomtom mo si pulo, lata vek longlelo. Choi pe ri cycle kejor pen chenglok han kejor. Tangka maha pen kacherap beha bepar pu ahormu an ke thangta klem longlelo. Klar, klar, klar dak alam lo ke. Kipiji ke jasemet ke lahelo. Arlo jongsi phurdamlo pulotangte amut pi alam abang ke aphai chan tanglo. Aphai chanlo pulotangte hala aning kethe mate a-confidence kedo pu lake. Ne lason le chipudet, ne tharle phut seta nephan malo nangpupo ke. Halaso a-confidence, laso aning kethe ke. La dokoklo. Nelitum halak Phelangpi along. Phelangpi along non PGR, VGR along, alongle along, KSA atum aphan pulo kechokdun hai ke. Haipo, athema haladak ke Karbi aphan pen anparta dak Bihari ong munak lo. Nangheng pu lake. Bang aphai ong munak lo ke. Lasi kachiri neng ke bang aphai nang ong munak po adim ke ladak ke lake itum aphan keso, cancer keso lo lake. Chepho alam abang ke karjulong alam penang lo mati di, ini mina imek ke thekdun lo mati di. Hadak ilitum Karbi asarpimar abang hadak han kachojor do, arni abang dak nangli chojor ponver. Laso han kachojor asarpimar labangso hala Kengsangpi abang varpi-et pusi neliphan abang ke nangpachinilo he. Lasi laso arjulong pensi ningduklo, ekdom ningdukpik anlo. Lasi laso arjulong pensi towe amatsi nelitum abang ta un-an abang ke hadak mane adim abang koson JCB pensi paplen-etlo. Lapen todap an abang ke nelitum chingvai chingsai pensi hala jitu niki Karbipi aphan areng kepaso pu aparok aphan sitame nelitum la law and order ateng pen mane kepangsai aphansi dak Bokolia OC pen sitame chingki chethan ponlo. Laso ateng pen ako nanglitum la organization KSA anatthu pen sitame dak complain nangparilo je labangso akulat abang ingkir pon nangji pusi nanglitum anatthu pen ta laso abang ke complain nangparilo. Lasi laso ateng sitame nelitum office along abang laso abang process bomlo. Lasi non prapjin pen non la ghonta isi hini angbong pen nelitum abang labangso akulat abang ke ingkir pon thippo. Tangte sir, ma akulat lo labang ke? Laso akulat abang ke, akulat amalik amen ke Manoj Gupta. Hotel. Alangli ke dak hotel si khuli arji ding un-elang, labangso hotel kakhuli sitame alanglitum abang ke nelitum la municipal board anatthu pen sitame thang mane arlo ke-en pon ave. Laso ateng pen nelitum abang la jitu niki aron ateng pensi nelitum abang ke labangso akulat abang ke ingkir pon. Pini pen amat singkir pon. Tangte sir, non amat pi asong pen tong nangli long pinpur lo nangpaletang lo ne? Non abangke asong abangke KSA pusi dak kelong pon do hem. Dolang kaprek kaprek asong ta dak do-o sitame hala alo abang non abang neli long avedetlo, hadak office nangsi pondetlo. Abangke mo than ko. Next, itum abangke labangso asai abangke non dengponpo, un-an abangke kosonsi dak ilitum Karbi akhei dak kachojor kacholan kemesenji aphan abang ilitum abangke non sai abangke dengpon pangchengpo. Aphrang mana dengke dengpon bomlo, sitame kisuman ke-un-e adim dolang, non halaso adim abang non ilitum ako klemponji aphansi bor-i ponthupo.